bawo ndiyawunike ezandleni zakho umoya wakho. Ilizwi likaThixo. Sikulamculi uthi kwakuphela ubomi, kwakufika ukufa, sindisi ngothanda, ndivelele, ndisezulwini, ndiphunyuzwe. Bawo ndiyawunikela, bawo ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wakho. Lo mthandazo bawumongameli xa ndizawuyeka. Ngumthandazo wasemva kwecala. Kula mthandazo mamlo Bhayibhile wasemva kwecango xa kuzawulalwa. Kuthiwe solala ngokonwaba ngobu busuku bonke, asuko ikantshaba ngoba inkosi iphezu konke. Yobona xa silele yaye yomani sikhangela yokwenza ngobubele, ngoba le nkosi yinkosi enobubele. Ithi le mbongi izibele zakho ziwanele wonke umhlaba, azinakulinganiswa, azinakuphela ndawo. Bawo ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wakho. uYesu apha ucaphula kwintsika ubuwisile obume ngayo isibhalo. Ezinye zentsika ubuwisile bethu obume ngayo i-experience, i-tradition, i-scripture. Ucaphula apha umhobe kaDavidi chapter 31. Ndiyawuyaleza esandleni sakho umoya wami. Utshilo apha utshawe wathi uYesu into ebenqoba ngayo ebenqoba ngokubhaliweyo, ngoba nasentlango utshilo utshawe wathi uYesu, sihlobo zam ezithandekayo, uSathane sukumke Sathane, ngoba kubhaliwe kwathiwa inkosi uThixo wakho. Ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wami. Ilizwi lamazwi kaThixo, elizwi lesixhenxe, ilizwi elibonakalisa ukugqibeka nokugqibelela kwezinto. Okwesibili, ilizwi lesixhenxe lilizwi elibonakalisa ukuphumla kukaThixo, ngoba uthina umsuthu wathi wasebenza imihla emithandathu, kodwa ngomhla wesixhenxe uThixo waphumla. Sihlobo zam ezithandekayo, ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wami. Esisenzo bamongameli nerhamente xa ndizawuyeka, sisenzo sokholo, sisenzo sothando, sisenzo sobubele, sisenzo sokuzinikela, sisenzo sokuthemba, ngoba uthi ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wami. Ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wami. Utsho uYesu, sihlobo zam ezithandekayo, ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wami, ngoba kukhona mnye umntu owuthabathileyo kum umphefumlo wami. Ndiyawunikela ngokwami, ngokwakukuthanda, ngoba sisenzo sokuzithandela. Bawo ndiyawunikela esandleni sakho umoya wami. Xa unikela rhalete eseFords Bay, awunikeli nje noba kukubanina. Bayaziwa abantu onganikela kubo, bayaziwa abantu onganikela kubo, ngoba kaloku le nto siyiphetheyo siphethe ubutyebi. Rhamente ngcwele kaThixo ngezitya zomdongwe, incamisa yazo ingaphumi kuthi, mayiphume kuThixo. Wajonga uYesu wathi, bawo
wathi bawo uthi omnye umbhaleli wethu le title ithi bawo ititle ekhuthazayo ititle eqinisekisayo ngoba beqinisekile ngotata wakhe wathi bawo ngiyawunikela ezandleni zakho umoya wami awunikeli nje nakubani na xa uzawunikela uyabajonga abantu ozawunikela kubo rhamente ngcwele ethandwa nguThixo kwiminyaka egqithileyo ngeli xesha besivota apha esipalini kwakukhona indoda yabhekiswa phezulu yawunikela ezandleni zakho umoya wami kwabhala pha ngezantsi kwathi indoda onokuyithemba hlobo zam ezithandwa nguThixo abantu akunikela kubo ngaba bantu betata umampofu ebesithi apha uthi uYesu ncejonga uJohane athi nankunyana athi kunyana athi nankunyoko ngabantu abanjalo abanonikela kubo awunikela kubantu abazahambe bedlala apha endleleni hlobo zam ezithandwa nguThixo ngiyawunikela ezandleni zakho umoya wami awukwazi ukunikela mongameli kubantu abafana nebandla laseKorinte ababhaqwa ngumpostile hlobo zam ezithandekayo bemezikoneni zabo umuntu ngamnye rhamente yaseForceBay kwikona ame kuyo uneqembu lakhe hlobo zam ezithandekayo nomnye kwikona ame kuyo uneqembu lakhe wafika umuntu akunonikelwa kuye hlobo zam ezithandekayo wathi wahlukahlukene uKristu ingaba kwabethelela abantu na emnqamlezweni kwabethelela uKristu okanye kwabethelela uPawulos hlobo zam ezithandekayo bayajonga abantu abanganikela kubo ndizawukhwelela kodwa xa ndizawukhwelela hlobo zam ezithandekayo uthi uDavid asemxakeka igadi imbongi imphathele into ezintathu rhamente ngcwele kaThixo athe sakujonga akho mntu unomelana nendlala akho mntu unomelana nekrele akho mntu unotshutshiswa lutshaba wajonga umntu okunikela wathi ndididekile masesisiwa rhamente yaseForceBay esandleni sikaThixo ngoba inceba khona ininzi nemfesana hlobo zam ezithandekayo ithi le mbongi abantu bakaThixo balindele uphumlo olunjengesabatha ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wami nanjengoko naleli namba msuthu ibalulekile inamba yesixhenxe ngoba kukugqitywa komsebenzi kukuphumla kukaThixo rhamente ngcwele ethandwa nguThixo ngoku iintsuku ezisixhenxe zimphumlisa uThixo ilizwi lokugqibela mfundisi wami lisondeza uThixo rhamente lisondeza uYesu kuThixo wathi ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wami ngawujonga indawo onikela kuyo umoya wakho hlobo zam ezithandekayo ndithi kuni rhamente yaseForceBay ungahambi unikela nje ujonga indawo onowunikela kuyo hlobo zam ezithandekayo afika umongameli lamadoda kuYesu engamele ukunikela ebuza kuye sinike banini irhafu sinike uKhesare wathi uYesu saphendula lamadoda ephethe idenariyo mhlawumbi nawe kule ndawo uhleli kuyo ikhona idenariyo oyiphetheyo ingxaki yakho yinto uyiboni le denariyo ubinomfanekiso kabanina lonke ixesha rhamente ngcwele ephethe le denariyo kanti akayibonanga ubinomfanekiso kabanina mhlawumbi nawe ungatsho uthi kudala nje kule nkonzo kodwa uyibonanga idenariyo iphetheyo ibinomfanekiso kabanina wathi uYesu xa ebuza esithi le denariyo inomfanekiso kabanina bathi lo mfanekiso kaKhesare wathi uYesu nikelani ke ngoko izinto zikaKhesare uKhesare unikela izinto kuThixo hlobo zam ezithandekayo rhamente yaseForceBay ogqaba mbashilo bathi ushilo uYesu apha wathi umsebenzi obundinike wona ndimgqibile yaye nabo ubundinike bona ndibagcinile ngaphandle kwalowo wentshabalala rhamente ngcwele kaThixo ngawujonge nawe edenariyo iphetheyo ibinomfanekiso kabanina ukwenzela ukuze ungathi andincedekanga umsebenzi wami ndibanjiwe kanye ziziphoso zam ndithuba nawe ngoku lowunikela izinto ezingezo zakho hlobo zam ezithandekayo awukwazi uhlala ngezinto engezo zakho awukwazi ukuhlala ngento ongakhange uzilinganise lamini uDavid wayencitshiswa izinto zeli lizwe ithi incwadi yeBhayibhile wathi xa qala uhamba zamsinda rhamente ngcwele kaThixo wazinikeza kumnyele emnxebisa wathi andinako ukuhamba nezi zinto ngoba ndizilinganga nawe uyasokola uyacotshoza uhamba ngoba ingxaki yakho
izinto zinxibileyo awuzilinganga. Unikezela ke ngoko izinto zikaGezana kuGezana, unikezele izinto zikaThixo kuThixo. Xa unikezele ke kuThixo usesandleni esilungileyo, usesandleni esilungileyo. Ithi le mbongi amasela namanqindi abaphangi namabhatya bonke bayabizwa nguwe. Rhamente ngcwele kaThixo, akukhathaliseki ke noba ngohamba kwakho ubusenzakalisa abanye abantu, akukhathaliseki na noba ngokuthetha kwakho ubusenzakalisa abanye abantu, akukhathaliseki noba ngokwenza kwakho ubusenzakalisa abantu abanye. Kodwa into eza kunceda ngoku rhamente ngcwele kaThixo kukuthatha la mazwi athethwa ngumprofethi athi kuyinkosi uThixo wethu kukwizimele nezixolelo nakuba sivukele ngakuyo singayiphulaphulanga imithetho kaYehova ayibekileyo phambi kwethu. Hlobo zam ezithandekayo, fana nawe nalaa mculi owathi lo ubizwa nazinzulu ngelinqanqasi zazo, belithemba lakho kuye uthukuzeleke. Bawo ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wam akutsho baphefumla.